Jõu, rahvas! Tere! Me filmime teise osa siia otsa sellepärast, et meil natukene raskusi kokku saamisega. Tundub nii. No suvel on busy life ja palju tööd ja palju tegemisi, nii et... Ja, et siis teeme kohe selle teise osa ka ära siin. See ei tekiks seda auku jälle, sest muidu kirjutatakse kurjalt, et kus te olete, lubasite kiiremini teha ja ikka ei tulnud seda osa, mida me ootasime. Ja... Et siis teeme, et oleks nagu teil lõbus ja meil oleks ka töö tehtud nii-öelda ja siis mõtlesime, et räägiks täna joomisest. Ja. Et milline sinu esimene joomiskogemus on, mäletad või? Sa ei pea mingi vanusest rääkima või midagi, ilmselgelt sa olid alakas, on ju? Nagu täitsa esimest ma vist ei mäleta. Aga ma mäletan seda, et hästi populaarsed olid need, no ilmselgelt Somersby oli väga populaarne. Sest et sa võtsid paar lonksu, sa olid täiesti purjus. Ja siis oli, mis veel oli populaarne, oli see gin turbo. See energiajoogi maitseline siider, mis siis nüüd ju tuli tegelikult peale aastaid ju uuesti tagasi müüki. Seda ei olnud minu arust ülipikalt. Ja ei ilma õhupallist. Ui, kui õudne. Sul oli ka kunagi trauma sellega? Ja... Vaesekene, noh. Oota, ma olen täiesti šokeeritud praegu. Ta oli üritas seda päästa. Vaesekene. Roosust ostis mingi lapsele või kellegi õhupalli ja nüüd jäi ilma. Ja see läheb seal oma teed. Ja... Nii kurb ju. Oh my god. Tahab mingi leedukas vist teata. Jah. Vaesekesed. Kunagi meil oli ka, elasime Vaos veel ja siis Lisette oli pisikene. Ja me läksime sinna vanaema maja ette. Ja siis Steven jättis selle ukse lahti. Minust oli Steven ju. Ja ei, ta ma ei mäleta niimoodi. Ja siis sul lendas see õhupall välja heeliumiga ja siis sa olid täiesti šokeeritud. Ja sa olid nii nagu paanikad, siis sa tükk aega käisid sisse, et sa tahaks seda õhupalli endale ja siis me lõpuks ostsime sulle ja siis oli tekkis. Kõik olime nii närvis sellepärast, et sa olid nii kurb. Et nagu, et siuke lihtne asi, aga nagu lapse jaoks omab see nii palju tähtsust. Aga noh, oled vaata, noh, üldse lastele tegelikult ju mõjuvad sellised väiksed asjad ja nende jaoks on see kõige suurem mure üldse, on ju. Et siis, kui suuremaks kasvad, siis on nagu, tundub siuke, pohhoi, vaata, läks ja mis ikka. Aga nagu väiksel lapsel on see ju väga siuke, mõtled, et minu. Ja, okei, tagasi teema juurde. Ja siis jah, ma ei tea, me jõimegi neid siidreid, jah. Aga ma ei tea, ma ei mäleta niimoodi täitsa seda esimest korda, kui ma mingi... Ma täitsa esimene kord oli kunagi täitsa lapsena papsilt võtsin õlut ju. Ja, see... Ta ütles sulle, et mine too külmkapist õlut, vaata. Ja siis sa läksid ja õppisid selle, et sa teed selle korgi lahti, siis võtsid alati lonksu sealt. Enne kui ma viisin, jah. Aga tegelikult huvitav on, et väikestel lastele nagu mingi see õlle maitse või mingi asi seal on, mis neile nagu maitseb, vaata. Ma ei tea, miks mul oli vaja. Tegelikult sa ei joo õlut ju praegu või? Jood või? Joon. No, nagu, aga harva, see ei ole nagu mingi esimene valik selles mõttes, on ju. Et kui keegi ütleb tavai, et võtaks midagi, see ei ole mingi, lähme ostame õlli. Jah, et selline, mul on ka alati siis, kui näiteks mingi õlle või siider, mul tuleb sellega kohe firma suvepäevad tulevad meelde, et seal on alati see. Et seda nagu saab trimbata. Mis su esimene oli siis? Kas ei ole rääkinud sellest, minust sa oled? Äkki olen, jah. 15 sain siis, isa tõi maasikalikööri meile plikadega, mingi kamba peale jõime selle ühe likööri ära. Ikka kleepekas. Et ega see ei ole nagu selline, ma ei olegi seda likööri tegelikult nüüd täiskasvanu eas, et oleks nagu, et võtaks, vaata. Et, aga sellest, ma ei mäleta, kui palju meid seal oli, aga me jõime seal ära ja niimoodi, et me olime ikka kõik täitsa nagu
purjus. Aga isa ütles ka, vaata, pigem on, te nagunii kuskil nurga taga joote. Et pigem minu nina ees siis. Et selles mõttes oli nagu õige suhtumine ja noh, ma teadsin ka, et kui, noh, samas oli see, et kui hiljem me hakkasime, vaata, Power tuli sisse, on ju. Et kui me kuskil sõpradega jõime, vaata, ma ei julgenud ikka koju minna ju. Tegelikult isal oleks nagu, ma usun, et ta ikkagi sai aru, mina hullult mõtlesin, et ma mingi hiilin vaikselt koju, on ju, et keegi ei saa aru, et ma purjus olen, aga tegelikult on ju suur tõenäosus, et sa tuled sinna kuskil tahatuppa, siis tõmbad selle ukse lahti, siis on kuradi algs ja ais on toas, vaata. Et ega see nagu, sellised asjad jäävad tegelikult. Ise mõtled küll, et oled ilgelt kaval ju, sest sa oled ju siis sellises vanus, kui sa arvad, et sa oled nii tark ja sa tead kõike ja. Jaa, nii ta on, jah. Tegelikult on see, et ikkagi ammustatakse läbi, aga kui sa oled ilusti turvaliselt koju jõudnud, kõik on hästi, siis hakkad jälle haigutama. Me ju käisime söömas vahepeal plika. Nüüd tuleb uni peale, nüüd on lõunatuidu aeg. Okei, nii. Et siis sa mõtled jah, et ma olen kõige kavalam, kõige targem. Kõigi noh, kõik saavad ju kohe aru, mis toimub. Jah. Aga selle nagu purjus, ma mäletan seda, et nagu mul on tegelikult nagu selle joomisega just suguvõsas on küll, mina tean, see on vist mingi eestlaste värk, vaata. Et keegi on ikka, sa tead ikka kedagi, kellele alkohol väga nagu maitseb, vaata. Et sul ei ole vaja mingit tähtpäeva selleks, et sa saaksid ennast kuradi silmini täis tõmmata, on ju. Puhui, täna on kuradi esmaspäev, selle nädala viimane esmaspäev, davai, let's go. Selle nädala viimane või? Jah, selle nädala viimane esmaspäev. See ongi ajuvaba põhjus lihtsalt selleks, et juua, vaata. Või kolmapäev on, nädala selgroog on vaja murda, davai, läheb jälle, on ju. Noh, tegelikult ongi puhui. Neljapäev, no peaaegu reede, davai, on ju. Ja noh, ja siis kuni pühapäev on, et pühapäev, näed, juba järgmine päev on juba uus nädal, et on vaja ikka ilusti punktiga lõpetada. Noh, vaata, see on tegelikult siuke põhjus lihtsalt, et sa saaksid ennast kuradi täis kaapida, on ju. Vaata, siis on okei inimestel, kes nagu, minu pärast ole mingi alkohoolik või mis iganes sa oled nagu puhui. Kui sa oled lõbus ja sa oled tore ja selline, vaata. Ja mina suga koos elama ei pea, siis on väga hästi. Ja. Et kui sul on kõrval mingi mees selline, kes käib, iga õhtu sa lähed lihtsalt kõrvale, ta mingi haiseb nagu vana tõhk, no ei ole tore, vaata. Ja sa ei taha temaga mingid asju ka seal teha, sest ta on lihtsalt nagu tülgastav. Et see ei ole mingi seksikas, see ei ole nagu äge, ma ei tea. Et vaata, kui on pidu, siis okei, fine, see on nagu arusaadav. Aga et kui sa oled kogu aeg kuradi silmini täis ja selline mingit asjaliku jutusega rääkida ei saa, siis nagu sellel ei ole nagu pikka pidu, vaata. Ma ei tea jah, kuidas inimesed suudavad nagu iga õhtu nagu juua või nagu ma ei saa aru sellest üldse. Sest vaata, tegelikult öeldakse niimoodi, et alkohoolik siis arvatakse kohe, et sa oledki see mingi pompsi kuskil poe taga, on ju. Tegelikult on see, et paljud on tipsutavad õhtuti, joovad oma mingit punast veini, naised näiteks. Nad võib-olla on isegi sellised daamotskad, on ju, meestel on palju raha, naised tööl ei käi ega midagi ja siis nad lihtsalt võtavad sealt. See tegelikult oled täpselt samamoodi alkohoolik. Sa lihtsalt ei tunnista seda ise endale. Et need asjad on, inimesed väga kergesti satuvad sõltuvusse sellistest asjadest. Liiga palju S-tähti oli. Ja. Mul tuleb, kui keegi nagu selle S-iga või selle, siis mul tuleb kohe see, kunagi oli kas reportis oli mingi sushi. Nii naljakas. Mis sulle päkavik tõi? Sushi juba sisse, sa pani kommi. Nii naljakas. Ja ajuvaba, aga vaata, see siuksed kuradi lollid asjad jäävad meelde. No. Ma olen ka ikka vahepeal niimoodi kokutanud, kui ma jällegi räägin, nagu kes on ikka veits piinlik. Ja, aga vaata, ise on ka, teinekord ongi näiteks, ütled mingi sõna, vaata, ja paned no nii puusse, aga ma saan kohe tavaliselt aru, et ma ütlesin valesti. Vaata, siis ma ennast nagu korrigeerin, aga mõni räägib niimoodi nagu sama nagu eelmises episoodis rääkisime sellest Kaja Linkmanist, on ju. Perfektne. Et noh, ma arvan, et ta ise ei saa aru, et ta midagi valesti ütles ja mõtleb, et huvitav, issand jumal, ma lähen viraalseks. Ja. Et nii äge, on ju, tegelikult kõik teevad nagu naljade üle, on ju. Et see on siuke põnev. Yes. Meil oli ka näiteks kooli ajal, me kutsusime teineteist nii-öelda chickenheadide klubiks, sest meil oli põhimõtteliselt, võtsime ühe kuradi džinni või asja mingi 2 peale, 3 peale seal.
Jõime selle ära ja siis me olime jumala purjus. Nagu kanapeade klubi, et ei kannata üldse alkoholi vaata. Ja siis sa pidid ju olema selline ka, et keegi nagu aru ei saa, et sa joonud oled, sest muidu tuleb probleem, on ju. Et kuskil koolipeole minna. Et tegelikult oli täitsa nagu selline nagu siuke samas põnev ka, et kas jääd vahele kellelegi või ei jää. Õnneks ei jäänud. Meil sai mälu täis, nüüd võtsime teise telefoni. Juhtub ikka. Tegijatel juhtub nii mõndagi. Ja. Nii et räägime joomisest ja laberdamisest. Et jah, selles mõttes kunagi sai noorena sai tegelikult, meil oli oma punt, kellega me käisime kuskil metsas. Meil oli siuke lõkkeplats seal ja siis seal tegime jooki. Võtsime ka mingid algsi pudelid kaasa, siis mingid šašlõkid asjad ja siis me jõime seal. Ja põhimõtteliselt no me oli, teinekord jõime ikka täitsa viina ja niimoodi ka. Ja siis oli ka, et selle suure pundi peale siis nii-öelda, siis me mingi öösel seal, kõik koos, aga me olime niimoodi, koos läksime, koos tulime, kedagi kuskile maha jäetud ja et kõik oli nagu tore. Meil oli jah siuke viiekate gäng seal koos. Nendega käisime siis. Et täitsa siuke äge oli tegelikult. Kus metsas te käisite? Müürikul. Seal vaata tegelikult on mingi krossi rada või mingi asja ja seal kõrval nii-öelda oli. Ja siis meil oli ka üks mets, kus me käisime. Kus te käisite? Me käisime seal, mis seal see Maasikamäe kõrval, vaata. Mingi autosignalisatsioon töötab, kui te kuulete. Ja, vabandust. Ei ole hullu, me oleme liikluse keskel. Ristmikul oleme praegu. Ja me oleme keset ristmiku pohhu ja siin autod tututavad ja me lihtsalt oleme siin. Ja. Meil on vaja podcasti filmida. Et selles jumala ägedad ajad olid tegelikult. Nagu noored, muidu mõtled, vaata sa nagu mõtled praegu on ju, et miks seda alkoholi üldse nii palju vaja on või kuidagi ei ole ka selline, et käsi väga ulatuks selle alkoholi järgi. Kui just ei ole mingi nädalavahetus või mingi tore selline mingi seltskond koos, et võiks nagu midagi võtta, on ju. Et pitsi nagu ei sülita selles mõttes, on ju, aga ei ole selline ka, et sa jooks ennast nii purju, et kuradi täiesti nagu, seda on juhtunud õnneks mingi ühe korra ainult minul. Ka rohkem kui üks. Ma mõtlen päris niimoodi mäluauku, mul on näite ühe korra olnud. Inglismaal ka? Ei, aga ma mäletasin siis ju. See ei olnud nagu, ma olin purjus küll, aga ma ei olnud niimoodi, et ma ei mäletaks, mida ma tein. Ma teadsin lihtsalt seda, et ma olen jumala purjus. See oli järgmine päev, mis oli seal vannitoas olid. Ja, ma tean seda. Me käisime kuskil pubis ja lihtsalt oli ka, tegelikult sa olid jumal väike ju. Issand jumal küll. Nõme, kuradi ema või asi. Sobi, jah. Ma olin mures küll, jah. Seal Inglismaal või? Ma mõtlesin hakkad ära surema. Oi ju. Ma ei tea tegelikult, kas ma seda mõtlesin, aga hirmus oli, jah. Aga veel alles pohmaks, laps on mingi murest murtud. Ja meil on paha olla, kutsuge kiirabi. Jah. Dial 999. Seal on jah, kiirabi 999 number. Aga selle, mul jah, beach grindil ju. Nagu selles mõttes, et seda alkoholi nii-öelda joomise minevikku oli olnud küll, aga sellist asja, et ma oleks täiesti nagu mäluaugus on olnud nagu ühe korra beach grindil, jah. Ja siis mul oli Lisette ees nii häbi järgmine päev. Märkasin üles hommikul, ma mõtlesin, et issand, kus ma olen ja kes ma olen ja oh my fucking god. Ma jõin mingit jooki ja siis põhimõtteliselt mul olid Converse'id olid jalas niimoodi, et ma oksendasin nende Converse'ide peale. Converse'id. Ongi ju. Converse'id. Converse on ikkagi ju. Converse, miks sa mingi kes nüüd fansilt räägib? Mina võid Brownie öelda, aga sina võid Converse öelda või? Sama loll on see. On või? See on täpselt sama loll. Ja sa naerad minu üle, aga mina, võt nüüd naeran sinu üle ka. Converse'id. Converse'id? Jah. Olgu. Oleme eestipärased. Ja miks sa siis Brownie ütled, kui me eestipärased oleme? Sest Brownie on kole. Brownie, ise ütled. Brownie on kole või? Brownie on kole. Brownie on veel ilus. See on ka siuke... Ägr?
jah , vaata see video praegu on ju seal TikTokis. räägi nüüd , kuidas seal oli paha olla . Ma ei tea, kas mul paha olla oligi, ma olin lihtsalt nagu mingi täiesti läinud ju. Ma olin ju purjus, ma räägin, märkasin üles, ma olin ikka jumala sassi, ma ei saanud midagi ilmselt kettis mingit musta vedelikku . Jaa, see oli mingi, oh my god, aga see jook oli ka siuke tume , mida sa jõid . tõrv. ma ei kujuta ette , mis sitta sa endale sisse jõid , see oli kohutav . Jaa, oli küll jah. Ma ei oleks arvanud jah, et siuke asi juhtub nagu. ja see oli veel minu arust niimoodi , et me olime kodus , me olime mingi davai , Savi , lähme Beach Grindile . Nagu eksprompt ja siis me olime seal võib-olla kokku mingi 10 minutit , kui sedagi . ei olnud kaua ju . Ostsin ju kallid pilet, 125 € oli. kõik vastu taevast . jah, selleks, et 10 mintsa Beach Grindi. Noh, tegelikult olime natuke rohkem ikka ka. See nagu mingi maks võib-olla mingi, ma ei tea. ja kes sul hakkas väga kiiresti paha olla ja siis juba oli pidu läbi . Ise ta tahtis mulle kiirabi kutsuda ja et päris jube oli see jah. Mul oli pärast nii paha tunne, nagu ma vabandasin lihtsalt ja siis mõtlesin, et issand, anna andeks nagu. Et läksime peole ja siis mina niimoodi. Muidu oleks vaata see, et lihtsalt on natuke paha olla, vaata, et aga sa ei ole mingi suremas, on ju, et siis nagu viin su sinna koju ära, vaata, panen su magama ja lähen ise peole tagasi või midagi. Aga no sul oli ikka nii jube, ma pidin ikka valvama sind. Jõudne. Räägi, mul on täiesti süümekad sellepärast ikka siiamaani, sellest on juba mitmeid aastaid möödas. Ärge jooge purju ennast. Jah. No ikka juhtub, noh, mis seal siis on. Ei ole see, et kalla kallis isa käsi. Muidu on nii, et tuleb mõistusega võtta, ma ju tean ise ka, ma tegelikult olen väga selline ratsionaalne inimene, aga nagu teinekord kõik teevad lolli vahest tead lihtsalt niimoodi on, et nagu niimoodi libiseb kurgust alla, et sa ise ei pane tähele. Minul oli ka eelmised jaanid. Tegime siukse koksi, et me ostsime vitamiinvelli ja panime sinna sisse valget rummi ja see maitses nagu lihtsalt see vitamiinvell ja ma lihtsalt jõin ja siis lõpuks ma olin seal Väätsal nagu kuskil puude vahel pikali ja ma olin mingi, oi, mul on nii paha olla. Ja nagu siuksed asjad juhtuvad lihtsalt. Järgmine päev oli üliokei olla, sest ma keitisin kõik välja, vaata vähemalt. Aga niimoodi tegelikult see on nagu parem. Mina olen nagu tähelepanu kunagi ammu ka siis, kui nagu sai seda pidu nagu rohkem peetud, siis on nii, et kui keha ei ole tegelikult nii harjunud sellega, et seda algsi kogu aeg paned, on ju. Ja siis ajabki kuidagi, mul on niimoodi, et kui ma joon alkoholi, kas mul on see, et mul hakkab hästi nagu pähe mõnus süke la, on ju, ja ma ei jää üldse nagu nii purju või siis on see, et ma võtan ja mul hakkab vastu. Mul hakkab nagu paha olla ja siis ma ei tahagi rohkem seda alkoholi. Ja siis mõtlen ka, miks ma seda raiskan, siis las siis teised joovad, kes tahavad. Et selline täiesti oleneb, muidugi oleneb sellest, mida sa oled enne söönud, on ju. Et kui sa ei ole põhimõtteliselt midagi söönud, siis hakkab sulle palju kergemini pähe, on ju. Et soovitatakse enne joomist midagi rasvast süüa, et siis nagu ta ei imendu nii hullult vist äkki. Et ma ei tea nagu, mis see science behind it on, aga ma nagu tean, et see põhimõtteliselt on jah, et sa rasvasemad sööd, et siis ei ole nagu nii hull selle asjaga, et saad nagu juua ka niimoodi, et sa ei ole nagu kännuämblik kuskil, on ju. Mingi, mäletan, kunagi käisime täditütre ja tema peiksiga Haapsalus valge daamipäevad või mingid siuksed olid seal. Seal on mingi see, et augustikuus äkki, et tuleb mingi valge daam. See on mingi müüt nii-öelda, et siis selle... Legend. Ja et käisime seal ja siis ma mäletan seda, kui ma nägin, ma olin alaealine siis, ma lihtsalt tiksusin nendega kaasas, on ju. Ja ma nägin seda, kuidas üks naine oli, ta oli lihtsalt 4 käpakil maas seal kuradi asfaldi peal, seal nagu suure tee peal. Ja ta oli nii purjus, nagu täiesti, täielik mäluauk, ta oli nagu mingi, ja siis et sõbrad kõik seal, need vist tahtsidki, ma ei tea, kutsuti võib-olla kiirabi, on ju, et ta oli nagu täiesti mälleris, on ju. Siis vaatad ka mingi what the fuck. Ja samas on see, et kui sa oled ise sellises seisund, siis sa ei võta nagu kuidagi päris roomand niimoodi. Ma arvan, et see Beach Grindi, see vist oligi, et ma olin nii purjus, vaata. Siis ma olin küll siuke, et ma jalad ei kannud ja ma ei tea, mis iganes kõike. Aga see on õnneks, nagu ma räägin, et elus on ikka vähe juhtunud, arvestades mu vanust, on ju. Et muidu on olnud ikka see, et ma tean täpselt, mul on niimoodi olnud küll, et jalad nagu ei kanna, aga mõistus on selge kogu aeg ja ma tean täpselt, mis toimub, kuidas, kes mida ütleb ja mingi niimoodi. See on mul kogu aeg nagu nii huvitav, eks. Mõndadel on ju see, et vaatad jumala sirge ja siis ta ütleb, et mul on jumala täis. Et tegelikult aru ei saa vaata. Jaa.
et nii huvitav on see alkoholi siuke tarbimine inimesiti nii-öelda. Ja nagu ma olen märganud, et mul näiteks on niimoodi, et nagu ma kunagi ei tea, mis tuju mul tuleb, kui ma joon. Vahepeal, kui ma joon, siis mul tuleb siuke tuju, kus ma tahan hästi sitasti öelda kõigile ja ma olen siuke nõme ja mind ajab närvi kõik. Vahepeal mul on siuke lõbus tuju, et kõik on nii tore, elu on nii ilus, aga nagu minu arust see on nagu, ma olen märganud, et see on nagu erinevate alkoholidega ja mida ma joon nagu, et siis tekib siukene. See on nii huvitav, sest nagu nüüd oli ka mingi aeg me käisime joomas ja siis ma olin ka nagu nii purjus, et ma nagu sain aru, mis toimub, aga mu jalad nagu ei saanud aru, mis toimub. Ja siis ma nagu terve õhtu jooksul mind ajas kõik asjad nii närvi, mida keegi ütles. Ja me jalutame koju ja siis ma koperdan kuskile tänavakivi otsa või niimoodi, et ma olin ka korraks nagu käpp oli, mitte põrandal, aga nagu ta oli siuke kõrgem, siuke põlvini umbes. Ja ma sinna otsa nagu koperdasin ja see oli mu kirstordil ja ma olin nii närvis, ma sõimasin ühe vennad nagu näo täis. Mitte ilma asja eest, aga ikkagi nagu et see oli see oli siuke, ja täpselt. Siis ma nutsin ka muidugi, jah. See on jube tegelikult, tagant nagu järgmine mõtled nagu mida, mille jaoks. Aga nõme. Vaata, paljud on sellised ka, kes joovad ennast purju ja siis ongi see, et mingi uluvad ja alavad ja hakkavad nagu, et nad mõtlevad seda, et mingi uputame oma muresid, on ju. Tegelikult see palju rohkem nagu võimendab ja mitte ükski mure ei saa ka lahendatud sul sellest, et sa ennast kuradi nosu täis tõmbasid, on ju. Rahakott on kuradi väiksem, on ju. Pea on paha, on ju. Kere on kuradi, ma ei tea, kõik on, kere on hele, siis on kõht tühi. Et siis on nagu kõik jumala perses, on ju. Ja siis mõtled, et sa ise nagu kuidagi parandad enda olukorda selle joomisega. Tegelikult ei lahene mitte midagi. Et on igasugused muid paremaid lahendusi selleks, et oma mingi murede ja asjadega toime tulla, on ju, et sa, ma ei tea, mõni võtabki endale mingi treeningu näiteks, on ju, hakkab sinna nii-öelda oma seda energiat ja kõike nagu panema, et enda tunnete asjadega nagu toime tulla või nii, on ju. Aga eks see alkohol on hästi kättesaadavaks tehtud ja see on siuke lihtne viis, kuidas, et sa ei mõtle selle peale. Sellised inimesed on väga toredad, kes on reaalselt lõbusad, räägivad mingi anekdoote, mingi laulavad ja ma ei tea, ajavad mingi kuradi lolli juttu. See on nii äge minu arust, et sellistega on kõigil lõbusam. Sellistega on nagu tore seltskonnas olla ka, on ju. Kui need, et kui sa tead, et ta joob ennast purju, siis hakkab jälle üks kuradi ala pihta, vaata. See on nii väsitav nagu kõikide jaoks, kes seal ümber on, et mina ka, ma arvan, et minuga isegi kaine peaga tegelikult nagu sa ei tea mitte kunagi, millisel säte sa saad või nagu ma ei ole nagu mingi piibalaarne, aga nagu ma tunnen, et vahepeal mul lihtsalt ongi sittu juba, ma isegi sittu, aga ma ei viitsi nagu olla mingi sest ma ei ole siuke nagu kogu aeg või nagu vahepeal mul on siuke tuju, siis ma nagu jaksan olla siuke mingi hullult mingi lollitada ja siuke, aga suht enamus ajast ma olen nagu pigem siuke tõsine või nagu ei või. Ei no mina ei tea, minuga sa oled ikka siuke napakas ka. No jah. Ma vist nakatan sind siukse energiaga, et algus isegi, kui sul on paha tuju, siis natukese aja pärast juba läheb. Ma olen öelnud Lisetele ka vist, et ma olen vist kõige hullem inimene, kes sulle kunagi närvidel on käinud, vaata. Siis Lisete, ei, mitte nagu selles, et sa oled vähemalt lõbus ja niimoodi, vaata. Et ma päris niimoodi, et räigelt närvidel, et sa oled mingi what the fuck, türa jää vait, vaata. Et nagu, et tõsiselt, et sa mõtleksid, sükest asja nagu ei ole, vaata. Et pigem ongi see, et ma olen siuke lõbus ja bla, bla, bla. Ja teinekord on mul endal ka nagu, aga tavaliselt mul peab ikka mingi põhjus olema, miks ma nagu olen. Ma olen muidu siuke hästi energiline ja selline, teen lolli nalja kogu aeg ja nagu te olete võib-olla aru saanud juba, ma olen siuke imelik. Aga minuga vähemalt ei hakka igav. Ja siis purjuspäega ka nagu ma ise ka kunagi ei tea, mis tuleb, vaata. Kas mul on hea tuju või halb tuju või... Aga see oleneb seltskonnast ka ikkagi ju. Kindlasti, jah. Seltskonnast, sellest, kas mul on kõht täis või kõht tühi või nagu nii palju või kuidas mul päev üldse on olnud, vaata. Aga nagu... Aga ma arvan, et see tuleb võib-olla sellest ka, ma lihtsalt, ma ei peida enda nagu emotsioone. Ma nagu, kui sa saad koha nagu mul on halb tuju, vaata. Aga mina olen ka selline. Ma olen nagu avatud raamat. Kui mul on sitt tuju, siis kõik saavad aru, et mul on sitt tuju. Mul on hea tuju, kõik näevad, et mul on hea tuju. Mul ei ole nagu sellist, et... Aga et ma oleks mingi teen nagu sita mängu juures jääb nagu selline ma ei ole. Jaa, siukest asja ma kannata ka. Jah, et palju lihtsam on niimoodi.
et kui tegelikult on see, et sa seesmiselt sured põhimõtteliselt ja siis oled nagu mingi miks nagu, kelle jaoks? Jaa, mõttetu. Jah, et see on nagu teistele elamine põhimõtteliselt, vaata, et kuidagi, et teistel kuidagi tuju halvemaks mitte teha või et siis sa võib-olla oleksid selline, aga mina ei ole. Jaa. Üldiselt ka mul suht nagu neutraalne nagu kõik päevad. Ei ole see, et on mingi väga halb või väga hea. Ma lihtsalt olen, ma chillin. Keskmine. Cruising. Cruisida? Jah, cruising. Tahaksid kruiisile minna või? Jaa, palun. Ma tahaks väga ära saada siit Eestist. Aga ilmad peaks olema nagu head. Võib-olla vaata sinna niimoodi läheks, et sa lähed USA-sse ja siis lähed sinna kuskile, ma ei tea. Mis sa räägid Rootsi kruiisist? Ilmad on nii pasad ju. Suvi ju vähemalt saab. Eesti sitt suvi. Et selles mõttes saaks sinna selle teki peale minna ja niimoodi vaata. Päeval võtad seal päikest ja et teised võivad sinna Rootsi peale minna, ise ei vitsi, siis võtad päikest nii kaua seal, vaata, siis käid vahepeal söömas ja mingi niimoodi. Ma tahaks küll minna Rootsi peale. Shoppama. Shopping on teeb mind alati rõõmsaks. See on, jaa, meil on see värk, jah. Kogu aeg on vaja midagi osta. Kogu aeg. Täitsa haige tegelikult. Aga võiks olla sellised suhkruissid, kes kogu aeg kannaksid nagu arve peale raha, et siis mine osta endale midagi ilusat, tehke enda ja tuju läheb paremaks. See on nagu shoppingu teraapia. Jah. Tegelikult on ju. See on niisugune enese kriitimine, vaata. Aga nagu selle peab kuidagi panema tegelikult nagu ringlusesse, et vanad nagu ideaalis müüks maha, vaata, siis sul on raha nagu uusi osta. Ei, niimoodi oleks parem variant, et keegi kannab sulle raha, et mine osta midagi. No jah, ilmselgelt. Et ei pea vanu ka ära andma ja siis sul ongi terve suur garderoob. Et jalanõud ja kotid on vaata selline, mis on nagu siuke mul on hakanud jakke ka nagu tekkima. No jakke mul on, jah. See on mul ka kogu aeg. Sellega tegelikult sa saad oma selle outfiti nii-öelda, see paneb nagu selle kokku, eriti sellise suvega nagu meil on, vaata. Ja. Et põhimõtteliselt vahet pole, mis sul seal all on. Natukene midagi kuskilt paistab, aga sul on mingi jakk on peal. Kusjuures ma märkasin, et mul on vaja mingit uut jakki. Sest et üks päev ma panin pikad siuksed laiad püksid, topi ja pintsaku ja mul ei olnud mitte midagi peale panna nagu õhtul, vaata suvel. Tagi on liiga jahe, mantel on nagu liiga paks ja nagu ei sobi või kuidagi, ma ei tea, ei nagu istun nii nagu võiks. Ja jah, teisi mul ei olnudki nagu, lõpuks ma panin selle beeži, vaata see pikk. See on ilus. Aga ta on liiga casual, vaata. Nagu peole tahaks panna midagi nagu ägedamat mingit. Ei, aga see beež ei ole ju casual. See on ilus. See on ikka nagu, ta on ikka ilus selline. Ta on ilus, aga ta on casual. No oleneb, kuidas sa stylid seda ju. No ma just rääkisid sulle, mis mul all oli. Ei no jaa, aga sa saad ju teha seda nagu nii-öelda fancy-maks nii-öelda. Kuidas on selle jaki fancy? Ma panen mingi labuubu omale rinna peale. Üles haibitud asi seal labuubu minu arust. Tõesti mõttetu. Väga mõttetu, jah. See on nagu mingi influkas või mingi kuulsus paneb endale mingi jura sinna kuskile ja siis kõik hakkavad mingi, oh my god, see on mingi uus hitt ja siis kõik jooksevad. Maksavad lolliks ennast. Jah. Täiesti mõttetu. Väga mõttetu. Saas ma nagu mõistan, see on nagu põnev, sa ei tea, mis sa saad sealt täpselt, on jah. Aga nii koledate nägudega ka veel. Tõesti, jah. Oleks siis mingid hästi nunnud ja armsad mingid loomakesed, aga ei ole ju. Minust ka. Ja. Aga noh, siis ongi see, et seal joomisega seoses tõmbad ennast täis, siis sa vaatad, et see labuubu naeratab mulle. On jah. Ta naeratabki tegelikult, jah. Jaa, aga ta on nii kole tegelikult, mulle ei meeldi. Ta on mingi troll, vaata. Jah, ta ei ole nunnu ju. Ta oleks siis tõesti jah, et oleks mingi äge tegelinski. Aga sa mäletad, kunagi olid need mingid linnud? Angry Birds või? Ei, mitte Angry Birds. Või on või? Angry Birds. Siuksed nagu pallid. Jaa. Ja Angry Birds. Aga ta ei... Jaa, aga ta oli nagu oh my god, mu aju ei tööta. Nagu mänguasi. Sul oli mitu tükki neid, jah? Ei.
ei olnud või? ei olnud ikka Angry Birds, see oli mingi teine siuke nagu oot. mis ma tädistasin? Tüüpiline. Keegi Retropestil ka käis või? Kirjutage, kui käisite. Et mingi täielik mudaauk oli seal, ma vaatasin. Ja ma nägin ka videoid, hästi kohutav. Ja rahvas lükkas seal oma autosid välja mingid, see oli sellest Pühajärve jaanitulest oli jäänud juba, vaata. Oli nii kuradi vihmane ja selline. Seal tuli ka korralikult seda jama alla, et siis eelmine aasta olid hästi soojad ilmad, aga ma ei ole kunagi käinud. Muidu see aasta mõtlesin, et lähen, aga siis pekki. Ma ei leia neid mitte kuskilt. Äkki ei olnud lind siis, äkki oli mingi muu asi ja... Kirjeldad äkki? No ta oligi siuke nagu ümar, aga tal olid nagu plastikust need siuksed nagu linnujalad ja siis tal oli siuke väike nina ja suured silmad. Ja ma tean küll. On ja? Ja need olid ka nagu mingi täiega maes. Äkki Papsi juures on alles? Võimalik. Seal võib olla siuke sellest saaks hea video. Millised olid mille lapsepõlve nukud? Howl, vaata, või nagu mingi... Mitte howl, aga nagu jah, selline... Siuke mingi... Jah, mis iganes. Down to the memory lane. Jah. Et see oleks päris äge, jah. Siis kui mina väike olin, siis meil olid siuke puust kiik oli, istud peale, siis saad kiigutada edasi tagasi ennast. Selline. Siis oli nagu mingi vurr siuke, et sa vajutad peale, siis hakkab nagu ringi käima. Ja, tean. Selline vurr oli. Siis oli nagu jonnipunn, selline, et sa lükkad, siis ta käib seal. See ajas mind nagu närvi, vaata. Lükkad, siis ta nagu, ma ei tea, mul siuksed asjad ja sama nagu see, mis sa käe vahel pigistad, see mingi stressipalve. Must on täiesti mõttetu, vaata, ta ei viisinud midagi, ta lihtsalt on ja mind ajab närvi siuke asi nagu. Täiesti pointless värk nagu. Et või. Jaa. Et... kas me jõudsime alkoholist? Mänguasjadeni. See on tüüpiline meie värk. On küll. Me ajame mingit kuradi kelbast kogu aeg ja siit ja sealt ja kolmandast kohast. Lihtsalt... Aga te saategi osa meie nendest jutuajamistest. Me lihtsalt räägime lambist. Neid erinevaid asju. Siis kui ma käisin jaanitulel, ma sõitsin läbi Roosna küla ja enne kui ma sinna sellesse külasse sisse sõitsin, siis oli väike rebase poeg, tuli tee peale, ta oli nii nunnu, oh my fucking god, ta oli nagu, tuli nii pisikene, ma jäin seisma, sest ta oli mul täpselt seal tee peale, siis ma jälgisin teda, vaata. Siis ta tuli niimoodi, ta lihtsalt oli seal, siis käib ja niimoodi mingi käpaga ajab seal midagi, siis ta läks sinna pikali niimoodi, ma vaatan, nii nunnu, ma oleks tahtnud musi ja välli teha kohe, ta on nii armas. Hästi pisikene selline väike numpsik. Aga siis ma vaatasin, et ta muiku on ja ära ka ei lähe, vaata. Siis ma lõpuks lasin signaali. Siis ta veits ehmatas, jooksis tee äärde, siis istus ja jäi niimoodi vaatama. Siis ma läksin vaikselt niimoodi mööda, et ta uuesti tee peale ei tuleks, vaata. Et mulle need väiksed nii meeldivad. Mul on nagu, kõik igasugused väiksed loomad on jumala ägedad, aga ainuks, kes mulle ei meeldi, on need kuradi ussid ja mingid sellised, vaata. Nad ongi lihtsalt rõvedad. Jaa, on küll. Et see ei ole nagu need inimesed, kes endale võtavad lemmikloomadeks, no ma ei tea. Tahaks kuskile farmi minna. Ma siin Pärnu lähedal on ka kuskil see mingi alpaka farm või asi. Peaks minema. Sülitavad selle. Jah, nagu kaamlid. Nad on ju nii siuksed kahest pehmed ja sellised ja tahaks pai teha. Kus käisime ka, vaata, ma mõtlen Saaremaal või? Olid mingid kuradi sebrad ja ma ei tea, kes seal kõik olid. Väiksed kitsekesed. Ma olen päris palju käinud erinevates kohtades, vaata, siis on nagu... Tegelikult on nii kihvtid. Aga nagu loomaaeda ei tahakski just nagu farmi, vaata. See on nagu palju ägedam. Jah, et nad on nagu seal kuidagi rohkem omas elemendis. Vabas looduses saavad elada rahulikult. Ja, et looma ja omad, tegelikult on osad loomad on täitsa hulluks läinud ja käivad seal edasi-tagasi. Nad on nagu mingid saikarid, vaata. Nii juba. Jah. Kunagi... Siis kui mul ema elas veel, siis me käisime Riia loomaias ja ma mõtlen, kas ema või keegi andis sellele, nad andsid nagu kommipaberi või midagi. Kommi seal sees ei olnud, vaata, andis selle paberi sellele ahvile ja see ahv tegi selle lahti ja seda aru ja nägi, et see on tühi ja keeras ringi ja näitas perset. Saad sa aru või? What?
Nad on nagu nii inimlikud ja nad saavad aru, et ta mõtleski, et ta saab kommi, vaata, algus oli nagu siuke ja siis teeb see lahti, vaatab, ei ole, siis näiteks perset. Täitsa perses. Nagu... Nad on ikka tegelikult väga targad ja Tegelikult ongi. väga õige. Ja siis, kui sina olid väike, siis me käisime ju seal Rootsis. Algus sõitsime Soome. Käisime seal mingi kuskil veekeskuses. Ja siis me läksime sealt Soomest laeva peale, sõitsime Rootsi. Siis me käisime seal Pipimaal. Ja siis me käisime Safari pargis. Ja seal olid ka niimoodi need erinevad sellised sektsioonid olid, kus me läbi läksime, nagu suured uksed läksid lahti, lähed välja, siis oli nagu teisele poole. Seal olid mingid mägiveised ja mingid kuradi, ma ei tea, mis asjad, siis teisel pool kuskil olid seal mingid need tiigrid ja mingid sellised, vaata, neid kuna kokku ei saa lasta, need teevad ju kuradi 1-0. Siis olidki kaelkirjakud ja jumal äge nagu. Täiega kihvt ikka. Ma isegi mäletan, kui see üks kaelkirjak pani oma peas, et tuksid bussi aknas sisse. Jah. Nii äge, need on nagu nii... Ma mõtlen, kui väike ma olin ja miks ma mäletan seda. No jaa, aga normaalne ju. Aige. Mälu oli ikka olemas. Mõtled väike inimene, et ei ole nagu midagi, vaata, et ei mäleta midagi. Tegelikult lapsed mäletavad väga palju. Et muidugi palju sellest mäletamisest on see, et kui vanemad räägivad, vaata, et oli nii ja siis sul saa nagu mingi ja oli küll. Et sest mina ise enda nagu kõige väiksemast lapse pealest, ma mäletan, ma olin mingi 2-aastane, kui ma astusin klaasikillu endale suurest varbast nii-öelda sisse. Ja. Vaata, väiksed varbad pisikesel lapsel. Jaa, issand jumal. Siis ma kõnsin nii, et kuradi jalg oli verine, kõnsin kuju. Issand jumal. Aga siis kunagi ju, kui mina väike olin, siis olid ju talvel, tõmmati siuke karupüksid olid. Need tõmmati jalga, siis oli mingi kasukas selline karvane ja mingi vildid on põhimõtteliselt sul jalas ja mingi, oh my god. Aga mingid võimalusi nagu ei olnud ja siis ei olnudki mingid saapaid ja siuksed nagu, see oli kuidagi hoopis teistmoodi, mina ei tea. Nii veider. Sest tegelikult meil ema käis küll hästi palju reisimas nagu igal pool. Siis ta tõi meile selliseid riideid, mida nagu kellel teistel ei olnud, vaata. Et ka mingid kruusjad ja mingid, ma ei tea, mis kuradi... Miks sa selle lahti tegid nii polavakas? Jube, mul aud on ära kohe. I'm sorry. Kas hakkasid väiksed tibupojad tulema või? Nunnu ju. Just rääkisime väiksed, need on nii nunnud. Peaks vist ära lõpetama selle, mis me siin ikka jäpime. Põhimõtteliselt loo moraal on see, et jooge mõistusega. Jooge vähem, jah. Jooge, mida joote, aga lihtsalt olge normaalsed, olge toredad ja olge lõbusad, siis teistel on teid ka lihtsam kannatada. Tegelikult on ju nii. Ja selles mõttes, kui on valida, kas panna mingit narkot või juua, siis pigem jooge aine. Ilmselgelt. Jah. Mõndade mõtlemine kindlasti on teistsugune, et see on, ma ei tea, lõppkokkuvõttes on odavam või ma ei tea, mis iganes, aga tegelikult on ja see keerab su närvisüsteemi niimoodi pekki, et lõpuks on nagu elu pole elamist väärt enam. Mitte, et see joomine ka üldse tegelikult need meelemürgid on, aga tuleb nagu mõistusega võtta vaata asja. Et mida? Midagi. Mitte kui midagi. Kuule, okei. Nagu oma semudega, kuule, okei, davai. Bye, friends. Mine korista. Mine pese need nõud ära, mida sa ikka veel edasi lükkad, et sa ei ole pesnud. Ma tean, et sul on nõud kraanikausis. Ciao. Ciao. Gotta catch another fight, yeah. The apple bottom make 'em wanna bite, yeah. I just wanna have a good night. I just wanna have a good night. Hold up.